Hello everyone. Worker khan kiman jon ase? Apni khan ke ekta kiba demo ekta dikhabole mon ase. Apni khan bishi bhag Poshan Tracker te login kura time te apni khan login kuribo napara, nahole invalid khan, nahole invalid number khan enaka bishi show kuri thakibo pare. Aro enaka problem bishi face hoi kena ahi ase apni khan. To apni khan kiman jon etu problem face kuri ase, apni khan karne koina moi etu ekta khata video ekta banai dibole mon ase. Acha, yate apni khan enaka jodi apni khan la apps te login kura apni problem face kurise koile to apni khan tracker te jai kena notun install kuri kena etu tracker te jai kena apni khan etu Anganwadi worker koina likha thaka tate jabo. Aro yate login kurina page ekta olai thakibo. Etu la niche te "Forgot MPIN or password" ena kurina thakibo. To etu ke apni khan click kuribo lage, forgot password aro MPIN ke. To ena kuri kena tate number apni khan la yate phone number manga ke apni khan phone number dhalibo lage de. Etia moi dhali kena dikhai dibo. Etu enaka apni khan dhalibo lage. To etu phone number dhali dia piche te apni khan OTP mangibo lage de. OTP ke pathabo lage. To apni khan get OTP ena potha piche te apni khan ke OTP ekta ahibo. To etu OTP aha to yate apni khan etu enter OTP koa la jaga te apni khan etu enter kuri lobo lage. Etu enter kura piche te "Verify and process" koina likhi na thakibo etu red box te. To etu ke click kuribo. To apni khan ke enaka laga page ekta ahibo, etu set MPIN koi kena. To etu set MPIN koi kena ahile to apni khan puila purana te use kuri thaka MPIN bi aro re dhalibo paribo. Aro nahole apni khan change kuribo mon ase koile to apni khan etu simple ekta MPIN change kuri lobi de, koina etu kuri di ase. Yate ami MPIN change kuri kena lagai ase. To enaka apni khan first te MPIN enter kuribo, notun la apni khan lobole mon wala MPIN. Etu piche te second to apni khan yate confirm MPIN kurina thaka, etu same MPIN ena dhalibo lage. Ena howa piche te apni khan submit te na jabo. To apni khan ke etia laga interface nishina apni khan dikhai dibo successful kuri kena. Etu piche te apni khan ki kuribo lage, apni khan login te jabi. Login te jaile enaka la page ekta ahibo. To enaka la page aham te apni khan user te, apni khan user laga te phone number he dhali lobi, apni khan laga etu department para dia laga phone number dhalibo lage de, koina etu bi janai di ase. Apni khan la personal phone number para etu naparibo de, koina etu koi ase. Etu piche phone number dhalibi, etu piche te apni khan para etia MPIN ki create kurise, etu MPIN he dhali lobi. Ena dhali piche te apni khan etu MPIN thik ase na thik nai koile etu sukut ekta right side te ekta ase, etu ke click kuribi. To apni khan ke MPIN show kuribo. Aro etu thik ase koile to close kuri dibi. Aro ena kurina "Remind me later" te bi apni khan tick kurina rakhi dibo pare. Ena kurina apni khan sign in kuribi. To sign in kurile to apni khan ke enaka kurina ekta tohan laga dashboard te enter kuribo paribo kurina etu sob ke etu janai di ase. To moi akha ase apni khan sob etu video to sai loi kena etu kun manu enter kuribo napare, etu khan apni khan etu ke sai loi kena apni khan etia moi kinaka process kurise, enaka aste aste process kuri kena apni khan jaile apni khan la dashboard te enter kuribo paribo de koina etu koi di ase. So sob manu ke thank you.